Khibor kaham hwnkhe aswk din por norok boni vlog ano nugwi tongna. Tangwi hwnkhe bo Kolkata thangjak. Hwnkhe bo phaikha, hwnkhe go T-shirt bo gift rw phaikha. Ko bo koyang phai tongo. Ani jibon chehara. Remwi thangkha. Tangwi hwnkhe ah jaga mui thokya thokya mang pho. Phaiphuru kosto khe phaikha borok. Phaiphuru borok je train kamani abo duita ticket tanjak borok. Hwnkhe bo jai jino tamni namo train nokni simi aswk. Hwnkhe ah jaga poro jaga chaklaiya khe se ma phailai sio borok. Hwnkhe miya tam wngkha sai khna rwna ma wngkha. Ang kaisa gari sajak 7ta o nokhlainai hinwi, abo se atumsa 7ta o cancel khai rwkha. Bo nijini ya ba malikni se hwnkhe ba. Hwnkhe pura gari contact khaisuka, contact khaisuka, hwnkhe Agartala ni dolongno sakhe bo, borok tei waisa horo Agartala bai thangphinai 12ta 1ta o chwngno tonwi kwlangnai, hwnkhe Agartala ni dolongno khe sarakliya. Hwnkhe Bisramganj ni je sinijak gari driver borok hwnkhe miya Suntamura mela tongo. Aro thangjak mang hai pura. Gari kosto khe abo Proman Chomoni o se mansio. Pura ani bike talangni Proman Chomoni man thangkha. Proman Chomoni ni simi se ang ah jaga gari kainwi borokno naina thangsio. Pura mar wngkha miya. Hwnkhe bo sokphaikha hwnkhe to, ang status rok so riya kho. Chini lechu rok thaisuk rok. Chwng tabuk age thaisuk khagnai mane wngkha thaisuk kwrwi ja mono khagwi nai mun rwsinai. Buphango mun rwliya. Hwnkhe lechu hwnkhe kaisa tongwi phunukgana age thaisuk khagnai se. Ayang bo thik munma time o sokpai tiro bo. Lechu bo ekra thik kwchak kwchak wngbaima time o. Hai phano, age bo chakarnai. Tarpor ayang chelsina. Tarpor muli puli tongkho. Tarpor se oinorokno ma baknai. Tangwi ma khe borok je je chwrai borokno age ma bakarnai. Tarpor naikhe dolongno chariwane. Abo hai ta. Hwnkhe chelsina chwngno phadi. Mani bo school se 28 o se. Gori sinai phu, hwnkhe bai phaisidi hinwi tongo bongya. Tangwi hwnkhe khe bo tok bongya waisa thangphuru vlog o nukya da norok tok kotorma. A tok rina selejak sukha norok phaikhe phaisidi hwnkhe ang phalwi se rohor sinai hinwi tongkha. Hwnkhe bo phaidrop ba kosto wngjak tongo tei 3 din swk tongra thang rest khainai baisong phaiya khe bo chwng phano baisong yang thangwi a tok chaino ma phaigra sinai. Lesu bo toni khe phai. Lesu bo toni khe abo hai ta. Hwnkhe ang chandan buphang bo tuphaijaknai tongo painai bongno gana o phalo. Tabuk wngkha thangnai, wngkha thaisuk khagnai, balting kaisa talangnai, yangni bo khangnai, yangni bo khangnai. Nai nai di bwswk kotorma kotorma. Aswk bo ya, tok khe bazar ni swk no. Yangni thaisuk miya budung budung kwlai tongo. Horo mai chana phai phuru. Thaisuk aswk kwbangma thaimasa o thaising tong sio oro. Aswk kwbangma thaimasa o thaisuk susung tong sio oro. Budung kwlai khe. Wo, wo, ui, phat thaka. Kwbangma tong hai da. Oh. Mo mungni tong hai kisa kisa mungni tong khala. Yang paikha oi jang khagwi sinai. Oh, naithok naithok mansi. Kisa kisa sakjak mang. Mono koi din nogo tonkha hwnkhe no kumun khe chai manai. Kwrai phuru phatwi thangbaikha. Ayang nahari. Ekre selajak mwkhang. Ayang bairang sobai drop la. Mo yo side ni. Lama side ni omo. Yam ho. Khagi je. Yam bo khe lama. Wah, khanga rong se. Ye khe koloma khlai jama bagwi. Khak to jakha ta. Khak paya ko be bising ka phurma nai auto phai jakha. Ha? Tau khangmani ya kono rong. Kwlai de. Kosa nama tau. Man hari. Kwbangma bwthai tongkho, mo ulo sa khaksino. Tangwi ma khe bangwi thangkha. Nahari. Aswk thaisa wngkha mo chalaigwnai age munwi. Nono, tabuk asol jinis bukan borai de maram bwsa. Ni kona hatau. Hari pura kwchak wngwi tongwi kha. Ekre bo bai chajakna bagwi himwi no ready wngma hai. Hari wari wari. Bahari ayang phunukna. Naidi bwswk kwchak kwchak wngwi tongwi kha. Bahai ta twi kha. Mathe tangwi tong hala. Oh, dai paikha. se. Wah. Naidi bahai khe kwchak kwchak wng tongkha. Mo hai khe bazar o kunu dino kwchak kwchak manglak. Kothok manglak. Kothok bo manglak. Kosok bo manglak. Kothok bo, kosok bo. Hari pura hai chak sai tongkha. Kg hisab se phalo. Lechu. Paisa nama se kg hisab kharap kharap. Khugwi tangnai tongkha. Ako lechu malik bo phaina sare ta kiri jaga no. Ko oro thaichuk kwbangma. Omo kwtwi jat, omo kisa phano kwtwi wngya. Ko oro ko. Tei kaisa thaichuk phunukgwi norokno. Mo khe ulo khaksinai, jotoni sai last o. Iko nari gana gana, oro ko, oro ko. Iko oro ko. Iko oro ko. Iko oro ko. Iko oro ko. Mangu. Mo chikon tere khe munjak. Oma. Kumun. Hingke tau khe bo khagwi chasinai. Ang chainai je kho, waisa phano. Niji nogo tong phano chainai je kho. Pora kaya sak, je naiman sak, nai chai di. Daily chari, ta chari. Asana. Ko yang rogo nari kwchak kwchak. Aswk chanai? Mate bisa sana. Oh. Kano kopati kopati khe sanai. Just chari haino. Thoprai thoprai khe sana. Oh. Omo gudam kom da, omo eko 100 taka ni tokna patro kan khe. Atui? Kwkwi ta nung hai. Kwkwi si ekdom thokya si. Oh. Sapa? Oh. Wati phani tong. Wati bo phani phani man time phai ang tongkha. Ang paikha bo. Ta kisa tong su. Bo tu phai bai man bisingo. Kutu paisa bula. Phailaikha borok tamni khe keng kung kung kang kang hinwi salaini. Chuchu! Au! Au! Ah, Jinjino! Jinjino! Ah, Jinjino! Iko, nungbo sa sini? Sini na? Ah, Jinjino! Nungbo sini na? Jinjino! Deh, ngapa deh? Ah, Jinjino! Ma. Tamo. Ah, Jinjino! Budi, yang baina. Ah, Jinjino! Nini ri kwtal. Bai. Nini ri kwtal. Nini ri kwtal phunuk gana. Bai hinta de. Nini ri kwtal. Hi, kayang se. Iko. Hi, iko. Iko. Nini ri kwtal. Iko. Yana hari. Bosai biya, ata pata kari ko. Iko. Yang se. Iko mo kini pen. Iko. Mo kannai jota bo. Phaikhe ya. Nang kannai nai gini mo. Iko nala, ayang nala, ini bainyo. Au, kama. Ta mobile nala. Oh, bo. Sa jaga thanai tonglai borok to. Are, chwng le sai nai. Yang nahala, Chunchunu. Chunchunu. Hey, tam chanai? Strawberry da. Tama, tama. Oi, lechu nahari chung. Strawberry na chui chong bo. Strawberry bwthai kwrwi kha. Kwrwi kha bwthai. Kwrwi kha, kwrwi kha. Bwthai kwrwi kha. Abo lechu si, abo ya, o jan kwtal khagwi sa ren. Ei ko thangwi tonglaio. Bono lechu chariliya, tangwi hwnkhe khe bo lechu kwbangma chajak phu. Chwng khe bono lechu charina hinwi se tuphaimani. Nena hari. Tongthokjak tiro. Lechu mwnwi tongkha hinwi bono lechu charina phaimani. Iko kaisa tok tongo, bukhuk kwpla kwpla mo hwnkhe lechu susigo. Iko, iko. Iyo tok hwnkhe lechu pura susigwi bwlam bwlam khai paio. Hwnkhe iyo mo hai khe iyo morong si susigo iko. A tok hwnkhe kwbangma susigwi paibai kha. Bye. Bye. Boni ri kwtal bahai wngjakha, naidi norok, boni bai pai rwphaimani. Yang nahade. Ei, ei, ei. Bono nogo tuni rigina. Babu. Hwnkhe chwng chwng toni phaikha, tabukno nogo hwnkhe tini hwnkhe muikhumu haplok chasinai ang, muikhumu haplok ba pai phaijak. Ang ayang thangsani aswk khe borok chalaikha, aswk khe status laikha, khailap kwrwi. Hwnkhe tini khe ani style khe songwi nai thas khe chasinai ekdom mar khe. Yang mota keji keji wng tongo thaimani. Lengkha, chwng chwng phuru tuni khe.